O, kasi gusto magpabuhat. Yun lang. Just call my name. Ryan Vidal. PM lang mo. Libre, libre. Libre na, may bayad. Iyahay. Hop, ayong sa slide. Libre. No down payment. Gusto lang magpahimo. Doy, muna siya, Doy. Yan ang ginagawa namin, Doy. Oh. Yung ano namin, pintor. Hi guys. Lapit na matapos guys. Malapit na matapos. Magtinggiwang na lang. Kwarta na.